Asomo wach mondiki muma mari Injili mar Yohana. Nasoma neno iliyonakuliwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Apar matindo par. 10 yake ndogo 10. Jakuo bi to mana ni mondo okwal kendo negi kendo Okethi. An nabiro mondo gibed gi ngima kendo gibed godo moloyo. Amen. Nyasaye mondo miyo gwedh wachne masesomo godhiambo. Mungu aweze kubariki neno lake ambalo nimesoma na jioni. An Mary Oko. Kwa majina ni Mary Oko. Kata Nyasigoti. Wala mbinti wa Sigoti. Onyuola e piny Nyakach. Mezaliwa katika nchi ya Nyakach. Mano Kisumu County. Hiyo ni katika parukia ya Kisumu. Atedo Kodera Ugis. Ameoleka Kodera Ugis. Mano Homa Bay County. Hiyo ni Homa Bay County. Owara opunga gi teko mar Roho Maler. Ameokoka kajazwa na Roho Mtakatifu. Ajayalo wach Nyasaye. Ni mnenaji wa neno la Mungu. Emomiyo ayudora ka an ka. Ndiyo imemwezesha kupatikana hapa. Golweti pamne Linda nyingi Yesu. Piga makofi, piga Linda makofi katika jina la Yesu. Agoero kamano odhiambo sani. Nimetoa shukrani jioni hii. Maruotho yie mondo ayudra kachung kama chunge. Ambapo Mungu ameniruhusu nipatikane nikisimama mahali nimesimama. Nyasaye mondo miyo gwedh telo mar kanisa moloso chokruok ka. Mungu aweze kubariki uongozi ambao umeunda huu mkutano. Mano neno ni ber mondo ayudra kane chokruogni. Ambao walionelea ni vyema nijikute katika hili mkutano. Awinjo kipako Nyasaye kendo ganda mathoth wuok mondo gipak Nyasachgi. Nimesikia Mungu akisifiwa na umati kuu wameondoka ili wakasifu Mungu wao. Agoero kamano nikech Nyasaye majatim gik madongo mopogore kod dhano. Nimeshukuru Mungu kwa ajili yeye ni mtenda maajabu zaidi ya binadamu. An be ayie ni Nyasaye no limo center nigi ng'uono. Nami pia nimekubali kwamba Mungu ametembelea uga huu na rehema zake. Chunya mor nikech adwa na wuo kuom dakika manok maruoth oseyienwa. Moyo wangu ni safi sababu nataka kusungumuzia mambo machache ambayo Mungu ameniruhusu. Nikech ng'uono mar Nyasaye moro wachne e pinyni. Kwa sababu ya neno la Mungu ambaye ametuma neno lake katika nchi hili. Ndiko wacho ni Nyasaye oro wachne kaeto chango joge. Andiko yasema Mungu anatuma neno lake baadaye anaponya watu wake. Mano wach momiyo kata ka wan kato wan ka nikech Nyasaye moloso thuolo wadwa wuoyo kuom. Hilo ni jambo ambalo hata tukiwa hapa tuko hapa kwa ajili ya Mungu ambaye ameandaa muda anataka kukusungumuzia. Wach masomo godhiambo. Neno ambalo nimesoma na jioni. Wacho ka Yesu wuoyo. Inasungumuza Yesu akisema. To wacho ni Jakuo ok bi mana ni mondo kwal Okethi kaeto nego. Inasema mwizi haji ili aibe, aharibu na kuua. Wang'eyo gima Jakuo en. Tunajua mtu mwizi. Kendo Jakuo kodonjo kamoro. Mwizi akiingia sehemu fulani. Okobe wach masande ni mondo agi gima notere mondo kao. Jambo ambalo linamtesa ni kwamba achukue kilichompeleka aende nacho. Kendo Jakuo sama dhi kwalo to jiami gi gimoro amora kuome. Mwizi anapoenda kuiba anajiami na kila kitu. Koro okodeoga nodwa dhi donjo kanyo to dhi chalo nade gimong'eyo ni gimodwaro odhi yago koting'e lwete. Ajali kwamba ataingia pale na itakuwa vipi. Anachojali ni kwamba ataingia na ataondoka na kitu mkononi. Omai momiyo Yesu mawuod Nyasaye madwa wuoyo kuome godhiambo. Niposa Yesu mwana wa Mungu ambaye nataka kunenea na usiku. Nogike thuolo mano wuoyo kogoyo ngero. Ilifika wakati akiongea katika msemo. To wacho gi dhoge ni Jakuo biro kwalo to ketho kaeto nego. Akakiri kwa ndimi kwamba mwizi anakuja kuiba na kuharibu na kuua. To Yesu wacho moro. Yesu yasema jambo fulani. Ni en to nobiro mondo ji obed mangima kendo gibed godo moloyo. Yeye alikuja ili watu wawe na uzima na tena wawe na utele. Adwa na wuo kuom gimiluongo ni Jakuo. Nataka kusungumuzia kitu kinachoitwa mwizi. Wabiro winjore ng'wono mar Nyasaye to Yesu jatendwa wabiro lamo. Tutaelewana katika rehema za Mungu na Yesu kiongozi wetu tutamwabudu. Jakuo en ng'ama wang'e tek. Mwizi ni mtu ambaye ako na macho makali. Kendo en ng'ama okodeo ni kama odonje no chalo nade. Yeye hajali sehemu anakoingia inafaa vipi. Jakuo en ng'ama lengo ne en nego ng'ato kama koyud gimodwaro. Mwizi lengo lake ni kuua mtu afadhali apate kile anachotaka. Kendo wuon gimoro ni
rito gire ma en go. Mwenye mali ako na gharama ya kutunza kitu alicho nacho. Jakuo kokwalo kata gari mar ng'ato. Mwizi akiiba hata gari ya mtu. Nikech onge nengo mar gari no ne ok ochulo. Kwa maana hana gharama ya hilo gari hakuilipa. Onge lit mowinje kata ringo kode. Hakuna uchungu anaoishi hata anapoiendesha. Mano kata wuok kode kokwale kilao bang'e to biro ringo kamoro amora gi speed manodhigo. Kwa hivyo hata akiondoka akiiba ataenda kwa speed yote ambayo anapenda. Kata kale bugo, kata kale bumps maduong' ok bichande. Hata anapopita kwenye mashimo wala kwenye bump haitamsumbua. Gimodich gode nogo modhi gi gari no nikech no wuok mondo kwale. Kile anachojali ni kwamba atue na ile gari kwa sababu aliondoka kwenda kuiba. Ng'among'iewo gari mong'e gharama gi kaka no chandore. Aliyenunua gari ambaye anajua gharama na jinsi alivyosumbuka. En koringo gi gari ndara to ng'iyo bugo kendo ng'iyo kun maricho odhi mos. Anapoendesha gari anaangalia vizuri barabarani, akifika kwenye shimo anapeleka pole pole. Nikech en gi gharama mar nengo manong'iewo godo gari no. Kwa sababu akona gharama na dhamana ya bei ambayo alinunua nayo gari. Kendo ng'eyo kaka pod ochulo loan mar gari no gi kaka osandore. Anajua jinsi anavyoendelea kulipa hilo gari na jinsi anavyotezeka. En nitie kaka ong'eyo gi kaka odhi kode gi kaka odwano rite. Tunavyo jinsi anajua jinsi anavyoendelea nayo na jinsi anavyotaka kuitunza. Yesu pimo Jakuo kod Satan. Yesu kalinganisha mwizi na shetani. Emomiyo wacho niya, ndiposa akasema ni Jakuo kobiro to kwalo oketho kendo nego. Mwizi akija anaiba, anaharibu na kuua. Nyasaye manochweyo dhano, Mungu aliyeumba binadamu, en gi nengo mar dhano kendo ng'eyo kaka nengo dhano chalo. ako na gharama ya binadamu na anajua jinsi binadamu ako na dhamani kwake. Esama Nyasaye noloso dhano, Wakati Mungu aliunda binadamu, nong'eyo nengo man kuom dhano gi gik molosego. alijua gharama iliyo kwa binadamu na vitu ambavyo amemuunda nayo. Mane momiyo gik moko duto nigi spare part mag gi e duka. Ndio maana kila kitu iko na spare part dukani. To dhano onge kama spare part mare nitie. Lakini binadamu hakuna spare part yake. Nikech onge ng'ama nyalo afford spare part mar dhano. Hakuna mtu anayeweza kununua spare parts za binadamu. En Nyasaye mong'eye gi kaka nochweye gi kaka en. Ni Mungu mwenyewe anamjua na anajua jinsi alivyomtengeneza. Wach nomiyo Nyasaye ong'eyo gharama man kuom dhano. Hilo jambo likafanya Mungu kujua gharama iliyo kwa binadamu. Wach nomiyo chwe dhano kido machal kode kendo kohere. Hilo jambo lilifanya Mungu akaumba binadamu katika umbo wake na anampenda. Sama Jachien noketho kind dhano kod Nyasaye puodho mar Eden. Wakati shetani aliharibu kati ya binadamu na Mungu katika shamba la Eden. Wach nochuno mondo polo chako bed gi plan B. Hilo jambo likafanya mbingu kuwa na plan ya baa. To wang'o kelo jodongo bedo piny mondo Yesu kel. Wazee wakaketi wakasema Yesu aletwe. Nengo mar dhano ne nengo matek. Gharama ya binadamu ilikuwa ni gharama kuu. Kendo ne Nyasaye ok dwar mondo dhano lala chuth. Mungu hakutaka binadamu apotee hivyo. To nomanyo yo mondo duoko godo dhano ire. Alitafuta njia ya kurejesha binadamu kwake. Kaka Satan noketho dhano gi Nyasaye puodho mar Eden. Jinsi shetani alivyoharibu binadamu na Mungu katika shamba la Eden. Wachno nomiyo dhano chalo gimobedo mabor kod Nyasaye. Hilo jambo lilifanya binadamu kuwa mbali na Mungu. To Nyasaye ne dwaro mondo dhano dog ire kendo. Mungu alitaka binadamu wamrejelee. Yo mane dhano nyalo dok go ir Nyasaye. Njia ambacho binadamu wangerejelea Mungu. En Yesu nyaka ne bi mondo duok dhano ir Nyasaye. Yesu lazima angekuja ili arejeshe binadamu kwa Mungu. Esama Yesu ne biro nong'eyo nengo dhano kaka chalo. Yesu alipokuja alijua gharama ya binadamu. Nomiyo ng'eyo ni nitie nengo matek man kuom dhano. Ilimfanya akagundua kuna gharama kuu katika binadamu. Nengo no nochuno Yesu mondo ng'iew dhano gi rembe owuon. Hilo gharama lilibidi Yesu kununua binadamu kwa damu zake. Amina. Amina. Jaliwaya nikech sauti ne ni piny. Fuabadi ne Yesu ja Nazareth. Amen. Esama Nyasaye nong'eyo gima timore kuom dhano. Mungu alipojua kinachotendeka kwa binadamu, nochomo ngima mondo chako duok dhano ire kendo. Alielekeza uzima rejelee binadamu kwake. Esama dhano nodong' mondo wuothi kaka en odwaro. Binadamu walipobaki kutembea watakavyo, gino ne ok moro Nyasaye. Haikusafurahisha Mungu. Nikech Satan nomako dhano mafuanda. Shetani ilishika binadamu. To sama nomako dhano, iliposhika binadamu, otiyo gi dhano ka ok opimo ni mano ok gire. Inatumia binadamu pasipo kujua kwamba ni kitu chake. Emomiyo kawuono dhano wuotho ka en gi richo e chunye. Ndiposa binadamu wanatembea wakiwa na dhambi rohoni. Richo ok en mar Nyasaye. Dhambi sio ya Mungu. Richo en mar Satan. Dhambi ni ya Shetani.
shida aliyokuwa nayo kitambo, wasike ukao, adui walinyakua, mugike kauono, akifika leo oyuak ukonia, analia akisema yagi motima, sijui kilichonifanya, abire tokruogni, imekuja kwenye mwana ubavu, wachininia, nikwambia ya kwamba Yesu nigi ngima, Yesu ako na uzima, kata nyose di mabo, hata kama ilienda mbali, woga uwe, ganga akazungumzia, ayuwa wachonia, ganga akasema onge kuene ngimani, hakuna amani maishani mana mwako. juoga moso, Huyo mganga ndiye odia anasema mosane, leo jioni. haleluya, Haleluya. uwinjo, Mnasikia? ngima mar dhano nengone tek, Maisha ya binadamu ni ya gharama. Ayubu wachonia, Ayubu anasema ne dhano kia nengone, binadamu hajui bei yake, emomiyo ok yude piny mar joma ngima, ndio maana patikani mahali watu wako uhai. dhano ok dwar ngima, Wanadamu hajui, hataki uhai. kendo kiwuoyo kuom ngima, Ukiongea kuhusu uhai, to ji neni ka ng'ama batisha, watu wanakuangalia kama unabahatisha. awachoni niya, Nakwambia Satian wuon e jamriambo, Shetani ndio mwenye muongo, ong'eyo maber ni dhano ok mare, anajua binadamu si wake. kendo pinyni Tena hii ulimwengu onge ng'at Satan linda, hakuna mtu wa shetani linda. Jachien e jakuo, Shetani ndio mwizi, okawo ng'ato loko janeko, amechukua mtu ameweka mwandazimu. nikech ang'o? Kwa sababu gani? Nitie gima nengone tek ei jalo, Kuna kitu gharama yake iko gali kwa huyo mtu. okwalo sulwe mag jomoko, Anaiba nyota ya wengine. owachonegi niya, Anawaambia ni jirani ema negi, jirani yako ndiye anakuoa. jomoko koniya, Wengine wanasema ni gimani osekethore, maisha yake imeharibika. anabiro gi geno Mimi nimekuja na tumaini mar Yesu nyakwaro ya be, Yesu mwana wa Obedi. jal makomako ng'ato, Mwenye akishika mtu kata dala norumo, hata kama nyumba ilibomoka, oyude ng'at achiel, amepatikana mtu mmoja. jal wacho niya, Huyo anasema aseyie nimeamini ni ka Yesu kelo ngima, Yesu akileta uhai to dalawa kwetu chak bedo mangima, inaweza kuwa wai tena, kata nyoloyo minwa, hata kama imeshinda mama. Yesu biro, Yesu amekuja odhiambo sani, jioni ya leo. nitie geno Kuna tumaini kuom Yesu kwa Yesu, makelo ngima, analeta uhai. haleluya. Haleluya! Iwinjo, Sikiliza, wan gi miere mageno nolalnegi ka dala gi Lazaro, kuna mama ambaye ilitegemea imani ilipotea kama kina Lazaro. ne gionge gi geno ka dala gi Lazaro, Hawakuwa wanategemea hata kwa kila kama kina Lazaro. ma Satan okawo Mariamu orwake chode, Shetani akachukua Mariamu akaweka kwenye usinzi, omake mondo nege, akamshika ili auawe, to wang' Yesu biro morese, lakini Yesu akakuja akamkombolea. to kedwoke dalagi, Walipomrejea kwao, to chako rado gi tho mar Lazaro, akakutana na kifo cha Lazaro. lengo mar Satan Lengo la Shetani en ni dalano mondo tieki, iti amaliza ile nyumba. Yesu go plan mopogore, Yesu anapiga plani nyingine tofauti. biro mondo ngima obedi, Amekuja ili uhai kuwepo. chieng' nogo Siku dhiambo, hiyo jioni, to wang' Yesu donjo, Yesu akaingia ka Lazaro osenindo, baada ya Lazaro kukufa. otieko ndalo ang'wen, Ikakuwa siku 4. ng'ama nodwoko geno Inaleta tumaini. en Yesu Ni mawaya, Yesu ambaye tunahubiri. gimomiyo ayale godhiambo, Sababu tunahubiri jioni, en ema nodwoko geno, alirejea tumaini. nyaka dala Lazaro, Hadi kwa kila Lazaro, en ema nodwoko geno, alirejea tumaini. dala gi Mariamu, Kwa kila Mariam, kata chung'ni ka hapa chunguni, wan gi dhako tuko na mwanamke. ma chuore yombo, Wanawake alimototesa. chike omaye chuore, Wazazi wamechokoza osele kwake. oko, Ametoka nje. kaka duogi onge, Kurudi hakuna. osemanyo gi leo, Tafuta na kuomba. osemanyo ga juore, Tafuta na mganga. owachne niya, Anamwambia, dichuog nok "Huyo miduogo, mwanamke hajarudi." awacho odhiambo, Na kusimama jioni, lamo Nyasaye tunaomba Mungu mar Nyasaye, ya Israeli. mawacho niya, Inasema bad Jehova nguvu za Jehova ok chien, sio mfupi, ite ok na nok, mkono wake sio sikivu, orito, lakini dhahabu opogo kindi, yako tofauti na wewe na Nyasaye, Mungu. kata sani, Hata leo ng'amo yie kwenye Yesu amini Yesu yudo ngima, hata wai ng'amo yudo Yesu mwenye amepata Yesu yudo ngima. amepata uzima. Winjane, Sikiliza, Jachien biro mondo kwal, shetani anakuja ili aibe. imbi ng'eni nyaka sama wuoyeni, Wewe pia unajua wakati ninaongea, Satan ni kodi, shetani yuko nawe, kendo ngima ni okethore, tena maisha yake imeharibika. nyaka sama wuoyeni, Hadi wakati unaongea, in udichuo, wewe mwanaume ni iwe jogi mabor, uliacha watu wako mbali, pei go chot moro, wakichukuliwa na mshauri pesa mwingine. miyudo joge machamo, Pesa ambayo unapata au ndio unakula, nyithindi maninyuolo, watoto ambao ulizaa iwe kudong' jokweche kor gweng', uliacha kama wanakuwa maombaomba, gionge gi geno, hawana tumaini. dhako mani kendo, Mke ambao ulioa iweyo chalo med, umeacha kama maid, e rangach mani tere, katika lango ambao ulimweka. mano dalau, Hiyo ni baba lenu. gi dala uringo wey, Lango imekataa, imekuacha, oduogo mondo sand jodala, imekuja tesa watu wa nyumba. e awachni niya, Wacha nikwambie, gima timi no Satan, yenye imekufanya ni shetani. biro mondo kethi, Amekuja jaribu, odwa nonegi, anataka aiue. wan gi kijana, Kuna kijana
masamo uwe wakati tunaongea ojaiga yani mwaka 20 no ringo wesi ku aliacha shule oyudo dhako mpango mke amepanga nyumba kanye moe sanga hapo ndio anatoka saa 4 richo pongo chune amejaa moyo kiuyo kone akiongea naye towacho ni anasema ni mangi mane ni maisha yangu yonge ngima hauna maisha mumo wacho ni ndio inasema ngama timorito wewe unafanya dhambi oseto amesa kufa ngama timorito wenye anafanya dhambi en satani madhikode yeye shetani anaenda naye kama satani tomo kodi wakati shetani anakuelekeza en karpo ni mahali pa kifo nikionge chieng madachien biro nene ne ngato ruma sababu hakuna siku shetani ataona huruma kwa mtu tan kata negi chiegi ka shetani atawe bibi yako leo kinyo takunego nyathini kesho anaua mtoto wako oruto takunego minu kesho kutanaua mama jachien ok yieng shetani asibi onge chieng mobiro yieng hakuna siku atashiba obiro mono Okethi amekuja ili haribu omiyo nyathi maneber mtoto alikuwa mzuri maneja kila sabo alikuwa kilomita 8 mabende nerie alikuwa mwerevu no nego dhio tempe anafaa fanya exams jachien majaketo shetani marabifu omake sana amemshika leo osema koi ameshamshika mimba onge gidhisi hana tumaini nekecha ngo sababu gani wasiki dalano wa shetani ya boma odagi wamekataa nien nyaka ke yeye lazima olewe wan gi mon tuko na wamama manyaka sani na wakati huu gina kijolemo wako tu wako waomba kendo gilemo wanaomba to jachien odagi lakini shetani amekataa nionge ber monyalo rado hakuna uzuri anaweza kutana naye kato dhie kanisa atakienda kanisani to chunye to gombo tho moyo wake anatamani kifo ogombo mako to anatamani omiyo nyathini manonyo kunyona mtoto wake bali za to nyathi olokore janeko mtoto amekaa mwenda wazimu kong'iyo dala manokale mama baba amekaa to dalo chomo gonda baba imekaa kama to giza manine kariek wakati alikuwa wasiwasi shetani ameharibu orwako moke kongo wamezaa wengine kwenye bora orwako moke njana anaingiza kwenye bangi lengo makolo eno leo ambako naye unege utere auwe aweke kwenye kifuo. Yesu anasema ni Yesu nobi Yesu alikuja mondo ji obed mangima fuabadi na Yesu kama pa Yesu mkono Yesu Yesu anasema ni ji mondo bed mangima watu wawe uhai kendo gibed godo moloyo tena wakawe nayo zaidi moloyo ni majachien ok dwar zaidi ndio shetani ataki oyemo ni wuothi kingima ine ndari yweyo amekubali kutembea kwa uhai nyathini to mai kidoke nindo to nindo teri mtoto wake amekunyang'anya ukienda usingizi kendo chuorio mai nindo ok teri tena mume wake amekunyang'anya upongo kindi gi yodi ametofautisha kati nikech odwani mondo nekie odno anataka uwe hiyo nyumba yako kawuono ka ji wuotho watu wakitembea kata ji lemo hata watu wakiomba to lweny oloyo ji gi bura vita imeshinda watu na hukumu wach mamora kila raia inafurahisha en wach ma Paulo wacho tena ambayo Paulo anasema e kanisa mar Jorumi kwa kanisa la Wayahudi owacho negia inawaambia ni bura hukumu koro ok lo aishindi jal manie Kristo mutabaki kwa ndani ya kanisa ng'ato orwako Yesu utakiingiza Yesu bura ok loe hukumu haimshindi kata tho nego ji hata kifo inaua watu to en ok otho choyo kufa haraka nikech ang'o sababu gani Yesu biro Yesu amekuja mondo gibed mangima wawe uhai ngima moloyo maisha zaidi kata odhiambo sande jioni leo dhano nengone tek na mume yake ni ngumu emomiyo ndio maana haleluya Yesu nobiro Yesu alikuja yobed mangima watu wawe na uzima. ji oyie lemo to ngima ok gidwar Watu wamekubali maombi hawahitaji uzima. kendo ji oyie be lemo to richo to gitimo Wamekubali maombi wakitenda dhambi. ng'ama timo richo jalo chal jachien Tenda dhambi ni kama shetani. kendo kata wuotho kode kik iweno biro weyi mayot Hata ikitembea nawe hata kuacha kwa urahisi. ochomo kodi kaburini ter Inakuelekeza kaburini. kobi kapok oterie kaburini Kabla haijakufikisha kaburini. wabiro gi injili Tumekuja na injili. e piny chungni ka Hapa chungni. wasigu wacho niya Adui wasema in ok inyal dhi wewe huwezi enda. kichako ohala Ukianzisha biashara to gitieko wanatamani to waizi. kuoge kwalo Wezi wanaiba. ngimani orumo Maisha yako imeisha. king'iewo pikipiki Ukinunua pikipiki in emimako yako inashika. nikech ang'o Kwa sababu ok gani? odwar ni ngima Hakuhitaji uzima. ngima miwuothe Uzima unaotembea ime ok idwar wewe pia uhitaji. iwacho niya Unasema akia gima natimo sijui nilichotenda. piny makura wuotheni Hapa ulimwengu we nilikifanya. akundi niya Wacha nikwambie. Yesu nobiro Yesu alikuja mondo oduok ir Nyasaye kurejesha kwa Mungu. koduok ir Nyasaye Kurejesha kwa Mungu idhi yudo ng'wono utapata rehema. mar bedo mangima Kuwa na uzima. nikech ang'o Kwa sababu gani? Yesu ma wayalo Yesu
Yesu siku. Yesu amezidi. Ikipige kalo. Wafito wa ulimwengu. Mwandu rumo. Mali ya ishi. Gari nyalo rumo. Gari inapita. Rofa kefore. Rofa inaribika. Yesu nyakorube. Yesu mchukua wewe. Pokolokore. Hajawahi badilika. Okobirumo. Hatakwisha. Odiamusane. Jioni hii. Yesu donjo. Yesu akingi. Chini ya lwete. Chini iko kwa Yesu donjo. Yesu akingi. Tuwe machango. Tojo inapoja. Odiambo. Ocho. Hallelujah. Hallelujah. Odiambo ka Yesu donjo. Jioni Yesu akingi. Yesu wendo maber. Yesu mgeni mwema. Eno lo ajuoke matua. Anashinda waganga wa ulimwengu. Mako donjo to kao dhiang dhigo. Hao wakiingia wanachukua ng'ombe. To tuo to dong. Na ugonjwa inasalia. Yesu lo dateche matua. Yesu anashinda madaktari. Mako se kao pesa. Wakishachukua pesa. Tiwe igi chandruogi. Anaachwa na shida yako. Ang'o miya yalo injili. Kwa nini nahubiri injili? Injili giri dhano. Injili ni kitu ya tegemeo. Injili ya ngima. Injili ni uhai. Injili kamudonje. Injili ikiingia. Kata dala no ketore. Hata kama boma imeharibika. Madalo pamoja duong moro. Anashinda mzee. Moringo dhika tea. Akakimbia kwa urithi. Owachunia. Nasema. Dala ni oroma. Ili boma imenichosha. Wadi atemoko. Acha nijaribu hicho. Moringo dhika tea. Akakimbia kurithi. Koparunia. Akidhani. Kuwe ni kanyo. Kuna amani. Kuwe utamure. Haikashindikana. Karo yalo Yesu. Unahubiri Yesu. Dako moro nyalo uoyo. Mke anaweza sema. Owachunia. Akisema. Ane chungnika. Mimi hapa chuki. Tosi Yesu biro. Lakini Yesu amekuja. Okowe kao kokonya. Niachi bila kutulia. Wangi yatima nyako. Kuna mtoto mbili. Majachien dhinego. Shetani anaenda kumuua. Kapoko ya usikuru. Kabla hajafungua Wakilu Yesu. tumeleta Yesu. Ka Yesu donjo. Yesu akingia. Tongima nitie. Hai ipo. Kata nuchomi githo. Hata kama ni kweli. Olochu mar Israel. Ushindi wa Israeli. Seloko sani. Shabadilika. Odiambo kama. Jioni hii. Iyalo Yesu. Kihubiri Yesu. Zatego ruodh ngima. Nguvu. Ono jabura. Oh, miujiza. Hallelujah. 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 Fuabadi kama ne Yesu. Waperusha mikono kwa Yesu. Yesu akwayal. Yesu atuhubiri. Mondo wasaigo. Ili tukubembeleze. Mondo dago gi chandruogi. Ili ushindane na shida zako. Yesu yalo. Yesu tunahubiri. Nikech ng'amuru wako Yesu. Sababu yule ambaye amekaribisha Yesu. Obedo mangima. Anakuwa hai. Yesu ukenilemo. Yesu sio maombi. Yesu ukidini ng'ato. Yesu sio ni dhehebu. Yesu dini mar Nyasaye. Yesu ni dhehebu ya Mungu. Ene mano okuongo. Yeye alikuwa mwanzo. Dini maduong' pok obiro. Kama hii dini yako kumbe itakuja. Yako ni nea. Wacha nikwambie. Niko wacho. Maandishi nasema. Nikar chakruok. Mwanzo. Wacha nini tie. Heri ilikuwepo. Wacha no en gi Nyasaye. Heri ilikuwa ni Mungu. Wacha ni Nyasaye. Heri ilikuwa Mungu. Mungu dini onge wa. Kama ingekuwa neno. Onge gima dini ochwe. Hakuna kitu ambacho iliumbwa. Nikech wacha nini. Sababu neno ilikuwepo. Mudho ler no rienye mudho. Giza ilikutoka. Mudho leo koloe. Na giza ikumshia. Yesu kiyalo. Yesu kubiriwa. Okamudho nitie. Kama kuna giza. Yesu kodonyo. Yesu akiingia. Yesu enele. Yesu ni mwanzo. Hatudhiambo sai. Hatuchudi leo. Kama tekno. Hali kilungu. Ema wabire. Tunakujia. Injili ene ngema. Injili ni uzima. Yesu donyo. Yesu akiingia. Pinyi ruodhi Nyasaye. Ufalme wa mbingu. Hiyo mako lwenye. Kushika. Magrangado no. Lango lako. Unegidagera. Bila shiko langu. Kapodi ngema. Bado uko hai. Yesu rabi. Yesu rabi. Nobiro. Akikuja. Kamo satani. Katalo satani. Katasani. Hata leo. Yesu ngema. Yesu hai. Yesu ngema. Yesu hai. Wayalo uone ngema. Tunahubiri mwenye uhai. Nyaka sama intiere ni atma ni kumi kanyo teje fanya ni ongego. Hata wakati umesimama nyaka sama uwe ni nimegomba ti uondori ka uono longo romi iwe ni plak maber. Ingamu tingu kaburi ni marjo motho. Hata vile tunaongea wewe ni tasa umeshib longi imekutosha lakini wewe ni atma watu wamekufa. Kata sama uwe. Hata wakati naongea ngima ni omyombi imbi fwenyo ni ngima ni yombi. Maisha yako imekupita hata wewe unagundua maisha yako imekupita. Na fwenyo ni chandruok nyalo miyo nyaka dhako mutima wiyo buko lwar wuoth gi longi kinyasa miweno ngima karotho. Sababu maisha imevyofanya mama ambaye amekomaa ambaye anaweza tembea na kinyasa ameweka naye kwenye kichwa ni kama huenda kia amekufa. Madwa nego ng'ato. Shetani ambaye anataka kuwa mtu nyalo daro de chweyo de modio dagi ja ukimi. Anaweza misha bwana kwa nyumba yake aenda ishi mwenye ukimi. Moyo kaja ukimi no neno ne kangema be okofwen. Aone kwa mwenye ukimi anaonekana mzima lakini agundue. Eketokia ni nengo na tek Nyasaye nego resi ngima. Sababu jime yake ni gharama lakini Mungu anafaa mtunze maisha. Wangi chweyo Shetani Jachien mayo laini. Tuko na wanaume hapa ambaye Shetani amemdanganya laini. Moko nyaka dak sitima nyoja Jachien ogolo moke. Wengine hata nguvu za umeme Shetani aliondoa. Kapenyo kiko diamo kama ikifika jioni. Togimanyo chemistry kumanitie. Wanatafuta chemistry. Gimanyo yedhe magmeno teko. Wanatafuta Viagra. Jachien ng'ado ngimani. Shetani amekataza maisha yako. Chuo wete ni manyuwa ligi
gimon. Wanaume wenzako ni Ngima ni Okethi. maisha yake imeharibika. Yesu godhiambo. Ukabiri Yesu na jioni. Wacho ni manok dina. Unasema si dhehebu yangu. Kwani dini yake kibuo. Kwani dhehebu anaishi na wanawake. Upaki Yesu ja Nazareth. Amina. Ni injili kiyalo kawuono yudo ka kijana matindo ok dwar Yesu. Tukihubiri injili vijana wadogo hawataki Yesu. No weni piny mare. Itafikia duniani yake. Piny ok mari Satan riembo ji kagari. Dunia si yake, Shetani anaendesha watu kama gari. Omiyo jo youth toka uono. Ndio maana vijana wanakufa leo. Mon manonyuol wuotho to wiyo lugo kochomulo. Wamama wanatembea kama kichwa yao imengaenda chini. Joma nyonyuol chalo joma ok onyuol. Wenye walizani kama wakuzaa. Nikech Jachien obiro dwa ketho nyithindo kendo nego. Shetani amekuja ameharibu watoto. Onego wayude mon moko gichwe center. Tunafaa tufuate wanawake wengine na wanaume kwa sababu wanasema kata kathoto moranga. Kama ni kivyo elekea lango la Yesu kialudhiamo. Yesu tukibiri na chuoni. Yesu wacho ni ene Yesu asema ndio uzima. Kata nyokethore. Hata kama iliharibika. Yesu fundirika. Yesu fundiko hapa. Yeyo jalma yalo. Ndio mwenye nahubiri. Jalma noloyo Jachien. Shida kwa Shetani. Yesu mayalo. Nahubiri. No mi anyuol kama Shetani nilizaka kama niko tasa. Yesu mayalo. Yesu nahubiri. Emano duoko na geno. Analeta matumaini sana. Ayo chiende Roma. Shetani amenitosha. Kama yalo. Bali nahubiri. Anangira. Nahubiri mwenye uzima. Gik moko te. Kila kitu. Manyolo. Ambaye ni shinda. Wasigano. Shetani wote waona. To Yesu. No yudo ngima. Amepata uzima. Ne. Ona. Kamineno nyono kodino wabiro gi Yesu. Maradi amekakuja kwa amekanyaga na wewe tunakuja na Yesu. Okini dhako mnego chandre. Wewe si mwanamke ambaye anafuata seki. Be okone gidak kama sumba. Haufai ishi kama wan gi nyithindo odhiambo sani. Tuko na watoto na chuoni. Magine nengo kendo gine manengo giteke miere manonyuol gi. Bei yao ni gharama mahali walizaliwa. Ngima ne ko wuotho to winjo ka en ng'amo nego bed ja pesa mbele. Akitembea anaishi kama anakuwa tajiri mbele. Oneka ka Jachien riembi. Ona vile Shetani anakuendesha. Okethi kawuono in janeki wuotho kipidho rasta. Amekuweka leo ni mwenda wazimu na kaka mbebe. Wuotho gi long kiketo low waist. Unatembea na longi ukiweka low waist. Iwe ni ne merome piny. Unafikiria wewe ni umetosha hapa. In pokiromo chuo manyor keto rasta mo keto low waist ni maram. Wenye waliweka rasta na low waist wako kifo. Yesu manyakwar alfaye makang'ato lwar kuome. Yesu mtukua alfaye mtu akiangukia. To ene ngima mang'ato nyalo dongo. Yende uzima mtu anaweza kudai. Odhiambo ka chieng' opodho. Jioni kama mtua imejua. Ni ber wane center. Ni vizuri tuko kwenye center. Yesu biro kelo duoko. Yesu analeta jibu. Kata Satan no wuoyo. Shetani aliongea. Anu weche ne okadwa wacho. Wako sitaki ukisikia. Yesu ruodhe ngima. Ajua Yesu mfalme wa mbingu. Jal makodonjo. Akiingia. Kata dala ni mabor. Hata baba iko mbali. To yudo dhako moro matin. Hata mwanamke mdogo. Marwako wuoche namba dek. Anatembea na viatu na matatu. Rwako Yesu. Anaishi Yesu. Obiro wuoke dala. Atoka kwenye boma. Madala no wuogo. Aitoke nje. Ekechango. Sababu gani? Rieko modonjo. Rieko mwangazi mengia. Hallelujah. Ne tingbadi kama. Ndio mikono hivi. Kamigoya kamichunge na dwa nigo na tu aibina ka. Mali umesimama naomba piga tu kuja hapa. Yo mane koni gi yena urubin mbele na. Wenye wako huku songa huku mbele. Niketse okadwa na itafia inyagi barabara yena uru yo pangreka. Sitaki ndafia na barabara. Kubali watu wapange laini hapa. Niketse kai manu tiere nguono. Sababu hapa ndio kuna nehema. Ma Yesu mawuono war wok dakie. Yesu mwenye nehema uokovu anaishi. Wan gi nyithindo bonego dhie university. Kuna watoto ambao wanafanya university. To jochiende mag rangagi osedagi. Shetani ya lango lao imekataa. Omako yor pesa. Wameshika upande wa pesa. Omako nyaka gik moko te. Imeshika kila kitu. To kata ka odhiambo sana. Hata hapo jioni. Wawacho niya. Tunasema. Ni ka ng'ato yie kuom Yesu. Mtu akiamini kwa Yesu. Yesu en ngima. Yesu ni uzima. Joma nie dho duka ka. Wenye wako kwenye duka. Yena utoru kama chiegni. Fwenyo niya niligundua kwamba tunde daktari makdumba wa dumba imabika kama daktari wa dumba ingekuwa hapo nikoro ka opong nyaka dho dukni hapa ingejaa pale kwa lango la duka. Nikech chuo dwaro joma duoko ne gihera. Sababu wanaume wanataka wenye wanarejea. Mon dwaro joma miyo gihera. Wanawake wanataka wenye wanataka mapenzi. Ajuoga mauso ya dhera to piny odongo ma nyaka dhako moonge go. Mganga maana anauza dawa ya mapenzi hata hana bibi. Miyud kokoni ni mganga kutoka Tanzania, kwani Tanzania onge jomoleo. Anasema mganga kutoka Tanzania, kwani Tanzania kuna wenye wamekwama. Kenya kai piny chungni kai mobire no ndiko bana ni daktari kutoka Mwanza. Eti daktari moya Mwanza. To leo makara tiende odagi rudho gikidi mar siling apar. Na amekwama hata miguu yake amekataa kukwaza mawe. Kamano go lweti na ya Kiswahili. Piga makofi. Yesu ema kelo ngima. Yesu ndiye analejea uzima. Gik mawuok e lweta juok rem kendo ndalo. Vita basi inatoka katika mikono bila mganga inaribika. O Yesu ma Nazareth. Lakini Yesu Mnazareti en kodonjo to ngima nitie. Akiingia uzima yupo. Onge odie
odiochieng', hakuna siku mawasigu biro loyo ng'ama orwako Yesu, ambaye shetani atashinda mwenye amevaa Yesu. mane momiyo awacho niya, Kwa maana anasema ka Yesu donjo, Yesu akiingia, to loch manyolal ushindi mimi potea iduoko, inarejeshwa. ka Yesu donjo, Yesu akiingia, to tuo mosesandi ugonjwa mimi nakutesa ichango, inaponywa. ka Yesu biro, Yesu akija, kaka ni wuotho ka thagruok oromi, jinsi unatembea kama uko na teseko, imiyi ng'wono mar wuotho gi kwe, unapewa neema ya kutembea na amani. nikech ang'o? Sababu gani? Yesu en ngima, Yesu ni uzima. Yesu kobiro, Yesu akija, to en ngima, yeye ni uzima. odhiambo sani, Jioni ya leo, ayalu Yesu, hubiri Yesu. ratego nogo, Mwenye nguvu huyo, iluonge ni geno, anaitwa Tumaini. kama odonjo, Hali akiingia, kata lweny nitie, kuna vita. Yesu loyo, Yesu anashinda. kama Yesu donjo, Akiingia, kata tuo nitie, kuna ugonjwa. Yesu loyo, Anashinda. odhiambo, Jioni, Yesu Yesu Nazareth, Nazareti. en ngima, Yeye ni uzima. ka Yesu biro, Yesu akija, ukimiringo, ukimwi natoka. ka Yesu donjo, Akiingia, migomba nyuol, pesa itazaa. ka Yesu donjo, Akiingia, typhoid rumo, typhoid inaisha. ka Yesu donjo, Akiingia, loch ni koro, uko kwetu. odhiambo Jioni sani, ya leo, ayalo ng'o, hubiri nani? ayalu Yesu, Hubiri Yesu. maja Nazareth, Nazareti. jateko, Mwenye nguvu. Yesu miyalo, Anahubiriwa. ema nokelo ngima, Analeta uzima. chier mar jomotho, Wafu wafufuka. Yesu miyalo, Yesu tunahubiri. en ngima, Yeye ni uzima. kata ngima olal, Uzima shida. odhiambo sani, Jioni ya leo, ngima nitie, neema yupo. kata ngima odhi, Ameenda. awacho niya, Sema. iduoke, Rejeshwa. iduoke, Rejeshwa. iduoke, Rejeshwa. iduoke, Rejeshwa. iduoke, Rejeshwa. iduoke, Rejeshwa. haleluya, Haleluya. ngima iduoko, Uzima unarejeshwa. manyo Jachien okwalo, Ambaye shetani aliiba. Jachien en jakuo, Shetani ni mwizi. omayo mon moko kwe, Amenyang'anya wanawake wengine amani. Yesu ma wawuoyo kuome, Yesu ambaye tunaongea ene teko ma wang'eyo, ni nguvu ambayo tunajua. kodonjo to mako jakuo, Akiingia anashika mwizi. ogik ma Satan osekwalo, Kama shetani ameiba, oduoko te, anarejesha. nikech ang'o? Sababu gani? Yesu miyalo ni, Yesu tunahubiri. nodonjo kana, Aliingia Kata. kagi mwandu rumo, Hali kama ipo mbali. noduogo divai, Alileta divai. Yesu mwayalo, Yesu tunahubiri. ochiero Lazaro, Alifufua Lazaro. Yesu miyalo, Yesu tunahubiri. nochengo, Aliponya. joma ne tuo, Wenye alikuwa wagonjwa. noyudo ngima, Walipata uzima. kata sani, Hata saa hii. awacho niya, Nasema. ng'ama dwaro ngima, Wenye anataka uzima, inua mikono yako juu. ng'ama koni ane dwaro ngima, Wenye nasema nataka uzima, chorina mbele ka, songa mbele. chorie tie mbele ka, Songa tu mbele. ng'ama dwaro ngima, Mwenye nataka uzima, mwadwa miyo Yesu, nataka kupea Yesu. kiwinjo kidwa go chongi, Nataka kupiga magoti. kaga chongi pinya Piga yo, tu magoti kwa magoti. wacha kendi, Sema tu peke yako. ni Yesu keta, Yesu nderemo. nikech Yesu Sababu Nazareth, Yesu Nazareti. eni ngima, Yeye ndio uzima. gima ok nyalre, Haiwezekani. kuom Yesu, Kwa Yesu. nyalore, Inawezekana. gima ok nyalre, Haiwezekani. kuom ajuoga, Kwa mganga. kuom Yesu, Kwa Yesu. nyalore, Inawezekana. odhiambo sani, Jioni ya leo. nyingi Yesu, Jina la Yesu. maja Nazareth, Nazareti. nyingi Yesu, Jina la Yesu. man gi teko, Mwana nguvu. nyingi Yesu, Jina la Yesu. Manueli, Manueli. odhiambo sani, Jioni ya leo. Yesu, Yesu. maja Nazareth, Nazareti. nyingi Yesu, Yesu. man gi teko, Mwana nguvu. haleluya, Haleluya. haleluya, Haleluya. haleluya. Wekulo wiye lo, ting wi malo, Inua mikono yako juu. tinga wi malo, Acha kunimanisha kichwa. wadon walam kod Nyasaye, Tunataka tuombe nawe. tinga wi malo, Inua tu mikono yako juu. tinga wi malo, Weka tu kichwa yako juu. imbe kama ichunge na dwani Wewe mahali umesimama. kwa ni ruoth adwani, Sema tu Mungu nakuhitaji. ruoth adwari, Mfalme nakuhitaji. ruoth adwari, Nakuhitaji. ruoth adwari, Nakuhitaji. adwari Yesu, Nakuhitaji Yesu. adwari jang'wono, Nakuhitaji mwenye neema. Yesu adwari, Yesu nakuhitaji. chunya ngimana, Kwa maisha yangu. e parona, Kwa hiyo umama hizo. rieko na te, Kwa wazo langu. koro donye, Ingia. erokamano, Asante. odhiambo sani, Jioni ya leo. nyalo gi teko, Nguvu na uwezo. mar Yesu Kwa Manuel, Yesu Manueli. osebiro Nimekuja. mondo otim gimoro, Fanye kitu. kuom nyingi Yesu, Jina la Yesu. maja Nazareth. Nazareti. Haleluya. Amiyi duong', amiyi duong', Nakupea utukufu. amiyi duong', amiyi duong', Nakupea utukufu. amiyi duong', amiyi duong', Nakupea utukufu. koro nwang' duong' e chunye, Pata ushindi maisha yako. koro nwang' duong' e chunye, Pata ushindi kwa maisha yako. koro nwang' duong', Pata utukufu. koro nwang' duong' Yesu, Pata utukufu Yesu. nwang' duong' Utukufu. e parone rieko Katika wazo lake. gi nyingi Yesu, Jina la Yesu. maja Nazareth, Ya Nazareti. nyingi Yesu rabi, Jina la Yesu Rabi. koro amiyi duong', Nimepea ushindi. koro amiyi duong', Nimepea utukufu. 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 pia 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 pia, Haraka. pia Haraka. pia Haraka. pia Haraka. pia, Haraka. nyingi Yesu Kristo, Jina la Yesu Kristo. nyingi Yesu Jina Kristo, la Yesu Kristo. nyingi Yesu rabi, Jina la Yesu Kristo. nyingi Yesu rabi, Jina la Yesu Kristo. Yesu rabi, Yesu. Yesu rabi, Yesu. nyingi Yesu Jina la Yesu Kristo. nyingi Yesu rabi, Jina la Yesu Kristo. nyingi Yesu rabi,
Yesu Rabbi. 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 Apako teko mara nyingi Yesu. Apako teko mara nyingi Yesu. Apako teko mara wunwa. Duongo dogne Yesu. Tukufu usudie Yesu. Tingane badi kabisungeno. Inua mikono yako mali huko. Ting badi kabisungeno. Inua mikono yako. Kuna miduong. Nimekupea ushindi. Adwa ni Mungu. Nataka kusema Yesu shinda maisha. Kuna miduong ruoth. Nimekupea tukufu Kuna msana. miduong. Nimekupea ufalme. Wengio jalno inting wangi ngia. Wewe inua mikono yako angalia mimi. Ting badi malo kama. Inua mikono yako hivi. Watni Yesu keta Kama kamitunge. Yesu ni rehemu mali umesimama. Kamitunge no kwa kani Yesu Mali keta. umesimama sema Yesu ni rehemu. Adwa lamu kudi Nyasaye. Nataka niombe nawe. Nyingi Yesu majateko. Kwa jina la Yesu mwenye nguvu. Nyingi Yesu raboni. Kwa jina la Yesu. Nyingi Yesu Kwa jina la Manuel. Yesu Manueli. Nyingi Yesu teko. Kwa jina la Yesu mwenye nguvu. Nyingi Yesu Kwa girigeno. jina la Yesu mfalme wa Nyingi tumaini. Yesu Kwa mapokolo. jina la Yesu Jachien. Asemi dunkoro. Pea ushindi. E paro neri yakone. Katika wazo lake. Dwaro nigi wete duto. Tumaini lako umefanikiwa. Gik mitimo wunwaro. Utakanafanya. Nengima mag Kwa jogi. maisha ya watu wako. Usipodhi nyimi. Wewe kabla yako. Itimo ngwono. Tendea wema. Erokamano. Asante. Erokamano. Asante. Erokamano. Asante. Erokamano. Asante. Erokamano. Asante. Nyingi Yesu. Kwa jina la Yesu. Maja Nazareth. Kwa jina la Yesu. Nyingi Yesu. Kwa jina la Yesu. Maja Nazareth. Nazareti. Nyingi Yesu. Kwa jina la Yesu. Maja teko. Mwenye nguvu. Nyingi Yesu. Jina la Yesu. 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 Pudri aikume. Toka kwa. Ai. Toka. Ai. Toka. Nyingi Yesu Kristo Maja Jina Nazareth. la Yesu Kristo. Come out. Toka hivi. Pia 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 pia. Haraka sana. Pudri aikume. Toka kwake. Itie nyingi Yesu malo nyingi duto. Kwa jina la Yesu. Tie nyingi Yesu malo nyingi duto. Kwa jina la Yesu. Tie nyingi Yesu malo Kwa nyingi jina duto. la Yesu kushinda yote. Amiduong. Nimekupea ushindi. Kora miduong. Nimepea utukufu. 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 Erokamano. Asante. Nyasaye maoklo. Mungu ambaye shindwi. Tingi malo. Nimekuinua Odhiambo sane. jioni ya leo. Ine geno. Wewe ndio tumaini. Ine duoko. Wewe ndio jibu. Ine teko marwa. Wewe ndio nguvu zetu. Ine locho marwa. Wewe ndio ushindi wetu. Erokamano odhiambo. Asante jioni. Odiechieng' mokwongo. Siku ya kwanza. Nyingi oyud duong'. Jina lako pewe utukufu. Ekonde Kwa te. kila kona Mar jironi. ya kutumikia. Nyasaye majang'ono. Ate mwenye nguvu. Majami wafu. Mwenye anashindwa. Imasa tano. Usifanyanganye Kige lwenye te. sana za vita. Odhiambo Jioni ya sane. leo. Yud loch. Pata ushindi. Yud duong'. Pata utukufu. Maromo kodi. Ambaye kushinda. Engima ng'ato ka Jina ng'ato. la kila mmoja. Engima ng'ato ka ng'ato. Kwa maisha ya kila mmoja. Engima ng'ato ka Kwa ng'ato. maisha ya kila mmoja. Engima ng'ato ka Kwa ng'ato. maisha ya kila mmoja. Kora miduong' raboni. Pewe shukumu. Aruoth. Amfalme. Aruoth. Amfalme. Aruoth. Amfalme. Golu nyathino kanyo. Toeni huyu mtoto hapo. Amiduong'. Nimepea utukufu. Amiduong'. Nimekupea ushindi. Amiduong'. Nimekupea ushindi. Be nitie ng'ama winjo ka tuo to dwano change. Kuna mwenye anaisha kwa mgonjwa anataka uponyaji. Oting' na bade malo kama. Inua mikono yako kama wewe ni mgonjwa. Awinjo ka tuo to dwani mondo Ruoth otim. Kama unaishi wewe ni mgonjwa. Gwane atwa gi lweti ka kiting'o ne bimbe. Piga hatua ukuje mbele bila umebeba mikono. Jomo ting'o badgi ka bi uchung' na. Wenye wameinua mikono, songeni msimame hapa. Ndiko wacho ni wach Nyasaye ok dhi kamoro kayiem. Maandishi nasema neno la Mungu yendi mahali bila sababu. Kendo sama wach Nyasaye odhi kamoro. Tena wakati neno la Mungu imeenda mahali. Odhi mondo odhi otim gimoro ne ng'ato. Imeenda ili tende jambo kwa mtu. Pod anuoyo kendo. Na rudia tena. Be nitie ng'ama winjo ka nigi tuo masande ngimane to dwani Ruoth otim ne. Na mtu anaishi kuna ugonjwa anataka uponyaji. Oting' na bade malo kama. Inua mikono yako juu. Ndiko wacho niya. Maandiko inasema Ni gima lit ne chuny ng'ato. kitu ambacho ni uchungu kwa moyo wa mtu. En owuon ong'eyo. Yeye mwenyewe anajua. Wadwa ni walam kodu Nyasaye. Tunataka tuombe na Mungu. Yie ma ng'ato nige chunye. Imani ambayo mtu ako nayo Miyo ng'ato tonye lwet wasike. inafanya mtu anaponyoka katika mkono wa mashetani. Goura ne chongo piny. Pigeni magoti chini wagonjwa. Jang'wono ma jami wafu. Mwenye neema. Ting'ane badi malo in migocho gi kati. Inua mikono yako mwenye amebeba mikono. Kone Nyasaye ni kesa. Mwambie Mungu ni rehemu. Linda Nyasaye ugwedhi. Linda Mungu ku Hallelujah. We bless you, Lord. Remo Mariesu.
Emo luoko richona. Remo mar Yesu. Emo luoko richona. Remo mar Yesu. Emo chango tuochena. Remo mar Yesu. Emo luoko richona. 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 Remo mar Yesu. Emo luoko nagendo. Remo mar Yesu. Emo luoko richona. Remo mar Yesu. Emo luoko richona. Luoko remo mar Yesu. Emo luoko richona. Remo mar Yesu. Emo luoko richona. Remo mar Yesu. Emo chango tuoche na motamajuoke. Remo mar Yesu. Emo timo na madongo. Kawuna luongo remo manadonje. Emo loko siganda kana leo. Remo tieko wasikane. Remo mar Yesu. Remo luongo richona. Remo mar Yesu. Luongo remo luongo richona. Luongo remo Yesu. Remo mar Yesu. Sing your body. Remo luongo richona. Remo mar Yesu. Remo luongo richona. Remo manonge mbala. Remo mar Yesu. Remo luongo richona. Remo mar Yesu. Remo luongo richona. Remo mar Yesu. Remo chango tuochena. Remo manadonje. Remo duoko nagendo. Remo mar Yesu. Remo timo na madongo. Remo manaluongo. Remo loko siganda. Remo mar Yesu. Remo luoko richona. Remo mar Yesu. Remo luoko richona. Luongo remo Yesu. Remo mar Yesu. Remo luoko richona. Remo mar Yesu. Remo luoko richona. Asante sana, tumpatie Mungu sadaka nzuri ya makofi wale ambao mmebarikiwa. Tunashukuru Mungu sana kwa kazi nzuri ambayo ametenda mahali hapa. Yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Hivyo ndivyo ametutembelea katika uga huu mjini njema. Umepokea sehemu yako na najua ya kwamba umebarikiwa. Asante sana kwa mchungaji Nyasigoti kwa sababu umempatia Mungu nafasi ya kutumia kama chombo, na hakika tumebarikiwa sana. Sasa tunakusudia kutamatisha sehemu hii ya hapa katika open air crusade ya siku ya leo, ili tuende tena tujiandae kwa usiku. Kuna night revival inaanza saa 2:30 kule Kioro. Tumewakaribisha nyote mahali pale ili tuzidi kubarikiwa.
Mondo med gwedhwa. Asante Mungu Baba kwa kazi nzuri ambayo umeitenda. Wewe ni mwaminifu. Hauwezi ukalinganishwa wala kufananishwa na yote. Asante kwa neema yako ambayo umeidhirisha mahali hapa. Asante kwa kutembelea kila mmoja wetu. Asante kwa mtumishi wako ambaye umemtumia kwa njia ambayo ni ajabu sana. Asante kwa wote ambao mmeweza kuwatendea makuna ya ajabu. Asante kwa ishara zako na miujiza yako. Pokea sifa zote na utukufu. Tunapoondoka, tunapoelekea kioo, naomba tena usiku mwema ukaonekane. Bwana Mungu wa majeshi, ukatutembelee tena usiku wa leo, ili katendeka vyema kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kutoka mahali hapa tafadhali tushike njia moja kwa moja. Haleluya. Amen. Amen. Kuna sehemu ambayo tumebakisha kidogo ili tutamatishe upande huo. Haleluya. Tafadhali yule mwenye ako na kanzu tusaidie mahali hapa. Tunapopata wimbo moja, tu umetembea na sadaka yako ya kumtumikia, unamtolea Mungu ili kazi ya Mungu iendelee vizuri. Haya maandalizi yote, mchungaji ambaye amefika mahali hapa ni kwa sababu ya matoleo ambayo tunatoa. Unatolea Mungu ili akaweze kukubariki. Kwa hivyo ingia katika mfuko wako ambayo ni ya baraka. Inua sadaka yako ili tuombe. Asante kwa matoleo yetu Bwana Mungu wa majeshi. Kile kichache ambacho tumebeba Jehova, wacha kiwe ni cha baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa neno lako Jehova. Tunafanya connection kupitia kwa matoleo yetu, ili neema yako ikazidi kutubariki hata kazi ya mikono yetu Jehova. Ukatuzidishie baraka zako maishani mwetu na ukatutembelee kupitia kwa matoleo yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tafadhali lete sadaka yako na Mungu akubariki. Tuendelee kuleta matoleo yetu. Kama umetembea ukiwa na sadaka, tafadhali umekaribishwa ulete hapa mbele. Hakika kama umebarikiwa usiku mwema. Biblia inasema tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kama umebarikiwa kabisa na mtumishi wa Mungu ambaye ametoka Homa Bay na amefika mahali hapa na umebarikiwa kabisa, tengeneza moyo wako vizuri ili Mungu azidi kukutembelea katika maisha yako. Asante kwa wote ambao wanazidi kutoa. Tuendelee kuleta sadaka zetu tunapopokea wimbo. Amen. Amen.
Haya, tuelekee Kioru tule sapa, alafu tena tuingie Linda. Yuko usiku mwema. Karibu kwa kanisa pale, tena udanzi ucheze sawa sawa.